So mula-mula dia datang tu dia terus pukul. Dia pukul macam mana? Mula dengan Tangan. Dia tanya. sepak tangan sama sepak. Dia cakap apa masa tu? Dia sama lari tu dah. Kena pukul sama ada kadang gunakan batang paip contohnya, kena renjatan elektrik, dan ada juga yang memang tak dibagi tahu dengan ibu bapa alasan kenapa ditangkap dan juga tak ada akses kepada peguam. Kita tahu daripada studies actually whatever information yang kita dapat semasa torture is full of holes. I was personally responsible as the supervising officer for the interviews of Anders Behring Breivik, the Norwegian terrorist that bombed our capital and killed 68 children and teenagers on the island of Utøya in 2011. And also in this case, we used investigative interviewing techniques, ensuring that the terrorist got a genuine feeling that we would treat him with respect and listen to him. And then he talked and we gathered information. Unfortunately, almost 60% of my colleagues around the world still use torture in their interviews of suspects as a tool to achieve what they think is the main goal of the interrogation, namely the confession. So we've advocated for changing the thinking, the training, and the methodology of policing in Malaysia, what I call the word shortcut policing. Because you have so many files, then you want to close your case. Easiest is you shout, slap, kick, or sometimes even do horrible things. Malaysia has now, it's public knowledge, right? Some of the death in custody cases have shown even stapling on the ear, burning, acid and all that. ประการต่อมาคือเรื่องอำนาจของผู้มีอำนาจที่เหนือจากองค์กรตำรวจเช่นโดยกฎหมายตำรวจปี 2547 องค์กรตำรวจยังขึ้นอยู่กับการเมือง 100% เช่นหมายความว่าการเมืองเองก็ยังมีความสุขแฮปปี้ที่จะใช้ตำรวจเป็นกลไกหนึ่งเป็นเครื่องมือในการดำเนินการกับผู้เห็นต่างทางการเมืองตรงนี้ยากนะที่จะเปลี่ยนแปลง Rapport-based, communicative, ethical founded interviewing techniques that we now have written down in global guidelines or principles, a document we call effective interviewing, also known as the Mendes principles, where we describe all the research that has been undertaking the last 30 years to develop a more effective and a more ethical way of interviewing suspects, witnesses, and victims. These are the techniques that were started in the United Kingdom 30 years ago, and that Norway adopted 20 years ago. New Zealand have adopted it, and more countries are wanting to learn more about it because they realize that the police forces have to change because they have experienced so many wrongful convictions based on false confession. เรียงใหม่เลยค่ะบอกว่าเฮ้ยคุณทำใจให้ว่างเลยคุณไม่ต้องจูงใจชี้นำอะไรทั้งนั้นนะคะแต่คุณใช้เทคนิคที่คุณรับรู้ว่าความทรงจำของมนุษย์เนี่ยสามารถบกพร่องได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยเพื่อให้ผู้ถูกถามเนี่ยเขารู้สึกไว้วางใจแล้วก็สามารถฟื้นความทรงจำแล้วก็เล่าข้อมูลที่ถูกต้องที่เป็นความจริงซึ่งผลตัดต่อมามันก็คือเรื่องของอะไรคะเราก็จะเป็นกระบวนการยุติธรรมที่เป็นกระบวนการเพื่อนำไปสู่ความจริงนะอาจจะไม่ใช่คำรับสารภาพเสมอไปนะแต่ว่าสิ่งที่เป็นความจริงเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรนะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นคงไม่มีใครอยากจะลงโทษผู้ที่ไม่ได้ทำผิด The police are not the judges. We are not the ones who are supposed to judge or commend people. It is up to the court to decide whether the person we talk to are guilty or not. We have to respect the presumption of innocence. And this is proven through detailed scientific studies of thousands of cases that those police officers that are able to communicate empathy and establish rapport, they are the ones who get the most information. ข้อท้าทายถ้าเห็นในสำนวนใช่ไหมคะเราก็จะสั่งสอบสวนเพิ่มเติมว่าที่มันเขียนมาอย่างนี้เนี่ยเราสงสัยนะว่ามีโอกาสมีพยานหลักฐานที่ไม่ชอบหรือเปล่านะคะแต่ส่วนมากก็คือกลับไปที่พนักงานสอบสวนที่ตำรวจก็คงจะยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยถูกต้องแล้วนะ There are a lot of training in marching and martial art, shooting, driving cars, but almost no training in interviewing. The problem with coercive interrogation methods, including torture, one of the problems, the police has not been taught
an alternative. If we want to get rid of torture and other coercive practices, we have to teach our police, our prosecution service, and our judges collectively. Part of our advocacy is actually asking investigation to be done in investigation room of the police station with CCTVs on. The entire interview is recorded. You cannot record parts of it, only secure the so-called confession. No, you have to record the entire interview, including the opening of the interview, in which the suspect is provided with his or her human right. นักสิทธิมนุษยชนก็มองว่าจะเป็นการส่งเสริมให้เจ้าที่ทำงานด้วยความระมัดระวังเคารพในความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์มากยิ่งขึ้นเคารพในสิทธิมนุษยชนมากยิ่งขึ้นแต่แล้วก็ตามอย่างที่กล่าวไปว่าต้องมีความสมดุลนะครับว่าถ้าเรามีกฎหมายฉบับนี้แล้วขณะเดียวกันต้องมาดูปัญหาอุปสรรคของตำรวจก็เหมือนกันที่เขามีการเสนอไว้ทั้งงานวิจัยหลายแห่งนะครับตรงนี้ก็ต้องแก้ไขเขา Teach our detectives what kind of questions to ask, namely open-ended questions. In what order should we ask these questions? And of course, what kind of questions should we not ask? เพราะอาชีพตำรวจเป็นจุดเริ่มต้นของความยุติธรรมเขามีการพูดกันว่าอาชีพตำรวจเนี่ยเป็นได้ทั้งการคงไว้ซึ่งความเป็นประชาธิปไตยและละเมิดความเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นถ้าปฏิรูปตำรวจเราคาดหวังว่าตำรวจจะทำงานเป็นมืออาชีพเคารพในสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนเคารพในสิทธิมนุษยชนก็จะทำให้สังคมเนี่ยมีความสงบสุขมากยิ่งขึ้น We had a macho culture within the police, and particularly in the homicide squad in our capital. It was a macho culture. Only the men were given, the tough job of interviewing the suspects, etc. Today, after having implemented investigative interviewing, in which we look for quite different skills. We look for communication skills, listening skills, intelligent thinking, strategic thinking, questioning techniques. ก็แน่นอนครับตำรวจจะทำงานเป็นมืออาชีพได้เนี่ยเขาต้องมีการอบรมให้ความรู้พัฒนาศักยภาพเขา2คือโดยระบบโดยโครงสร้างการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจเขาต้องทำแบบมืออาชีพด้วยคือพูดง่ายต้องพัฒนาตำรวจต้องมีไว้ซึ่งความยุติธรรมในจุดเริ่มต้น2คือต้องมีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้3คือการทำงานต้องมีความเป็นมืออาชีพยึดหลักสากลอันนี้คือหลักๆเลยครับ Today we have equally as many female detectives on the homicide squad as we have male detectives. Defense lawyers who recognize that the police are now actually respecting human rights and all procedural law. We communicate better with defense lawyers because we have no longer anything to hide. The police is a very old force in Malaysia, 220 or 30 years. There's a lot of old practices continued through the police force. And of course, it is hard to change a whole culture because we need a paradigm shift in the thinking. But the most important part to actually achieve that change is to ensure that my colleagues around the world are provided with training, showing them that there is an alternative. So they understand